Msye, madanm, bonswar e byenveni pour bilten pour sa Vandredi le 23 Zanvye. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Vis Prezidan Sebastien Pillay in zwenn avek Sekreter Egzekitif SADC ek reprezantan UNDP pour Sesel ek Moris. Liniversite Sesel ek Independence School in siny en lagreman pour travay ansanm dan bann progranm akademik. Touzour dan bilten, apre ki Konsey Minis in pran desizyon pour aret peye pour bann etidyan Praslin ek La Digue al fer zot letid A-Level kot Vijay International ki baze Praslin, i annan serten paran ki'n eksprim konsern lo sa desizyon. Nou pas aprezan lo bann detay. Sekreter Egzekitif SADC, Elias Magosi, in zwenn avek Vis Prezidan Sebastien Pillay bomaten pour diskit en pe lo plan nouvo gouvernman e ki mannyer SADC i kapab kontinyen ede dan devlopman Sesel. We're here to share with the government, the new government, what SADC is about, the priorities of government. We don't just assume that any government that comes into office understands SADC. So we're here to explain what SADC is about, its priorities, and how a member state like Seychelles can actually benefit from the region. Secondly, we're here to share briefly the status of peace and security in our region, what is happening, the likes of DRC, Madagascar, Mozambique and the like, and the activities that have been taken by the region. And three, we also wanted to share with them the ideas we have about how we think we can expedite regional integration for SADC, because we feel there are certain things we don't do quite well, even though there are others that we are doing very well on. And therefore, we're sharing our thoughts on how we think we can do that expedited implementation of regional integration. And the last, to appreciate the priorities of the government. This is a new government that has come into office. As SADC, as the Secretariat, we need to understand those priorities and how we can assist this government and this country to be able to do those, or to implement those priorities. You must understand that we interact with a lot of organizations, including international organizations like even the UN that has just gone inside right now. So when you do talk to those organizations, when you know the priorities of Seychelles, we can then direct those conversations directly to the country so they can engage with those organizations to benefit. So this was the long and short of our discussions with the Vice President. E dezyenm pour zwenn avek Vis Prezidan Sebastien Pillay bomaten, i nouvo reprezantan UNDP pour Moris ek Sesel, Alka Bhatia. I dir ki Sesel i enn bann pyonye dan proteksyon lanvironnman e ki sa antite pou kontinyen ed Sesel dan sa domenn e lezot ankor. We had a very good exchange of views in what the vision of the present government is for Seychelles and how UNDP can continue to support the government and people of Seychelles, basically for future-proofing, I would say, Seychelles, you know, using data, digitalization, working on systems, systemic reform, and basically building that resilience, which is so very critical for Seychelles. And as I said, digitalization, systems reform, you know, and taking a very public-centered or a people-centered approach so that all of this development is inclusive and benefits the environment, the people, most of all for Seychelles. It's a beautiful island, it's a beautiful country. Seychelles has great leadership in environmental conservation, a story which needs to be amplified and told to the world all over. But there are also underlying challenges, right? And these challenges have to be addressed sooner rather than later, and it requires a whole of society approach. It's not only all about the government, but how as development partners we can come together, how even as other stakeholders, civil society, private sector, and the people themselves need to come together to build a much smarter, greener, inclusive Seychelles. Liniversite Sesel ek Independence School in siny en lagreman pour travay an partenarya pour plis kolaborasyon dan bann progranm akademik, lansennyman ek resers dan bann laspe komen e bann lezot aktivite ki benefisye toulede lenstitisyon skoler. Sete Direkter Egzekitif Independence School, Andy Esparon, e Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, ki ti siny sa lagreman dan prezans plizyer zofisye sa de lenstitisyon bomaten. Manmzel Perrault i eksplike ki mannyer Liniversite Sesel pou travay avek Independence School. Sa i donn loportinite pour plizyer aktivite ganny fer ant liniversite avek Independence School. Nou kapab ede dan formasyon bann ansenyan, nou kapab donn bann ansenyan en kontak, en lyen avek nou bann profeser isi kot liniversite. Nou kapab osi travay lo ed kekfwa bann resours ki nou annan, nou partaze. Apre, kapab annan bann proze resers ki ganny fer ant nou lenstiti resers isi dan ledikasyon avek sosyo-ekonomi, oubyen lezot lenstiti resers ki egziste, akoz Independence School i en lekol ki perform byen e ki annan bann bon rezilta, me i osi annan bann challenges, kekfwa bann diferan size zot anvi vwar ki mannyer pour amelyore, akoz en lekol i annan en fason dinamik ki avanse, e nou, nou rode sa bann sitiasyon pour nou kapab fer resers ki nou kapab ede dan sa bann diferan domenn. Independence School in osi siny en lakor avek Lenstiti Confucius ki baze Liniversite Sesel pour son bann etidyan aprann langaz Mandaren, enn parmi bann diferan langaz Sinwan. Sete Direkter Confucius, Jianmei Zhang, e Direkter Egzekitif Independence School, Andy Esparon, ki ti siny sa lagreman bomaten ankor dan prezans zofisye sa de lenstitisyon. Bann etidyan lekol Independence School pe deza aprann langaz Mandaren dan bann klib apre lekol. Sa lannen, sa lekol i anvizaze fer bann laklas formel. Msye Esparon i soulinyen ki sa langaz Sinwan pou ed bann zanfan pour etidye dan bann liniversite Lasin. Nou pe fer en plan ki by the time ki nou zanfan kekfwa i ariv A levels, oubyen zot pe al fini A levels, zot in fini ganny zot language requirements ki zot bezwen pour zot kapab etidye dan bann liniversite Lasin. Akoz nou annan en ta zanfan ki pe montre lentere ki zot anvi etidye dan bann liniversite Lasin, e menm nou vwar pour dir Lasin pe ofer scholarship. Pour nou, i en loportinite pour nou get pli devan e pour nou prepar nou bann zanfan. E apre osi lo kote kiltir, nou'n konmans en choir avek sa bann ansenyan osi vini travay avek enn nou ansenyan lamizik, pour montre marmay bann sanson, e pour zot kapab pran par dan bann aktivite kiltirel ki annan relasyon pour fer avek kiltir Sinwan. I annan serten paran ki'n donn zot pwennvi lo desizyon ki Konsey Minis in pran lo size A-level Pralen. Sa i desizyon pour aret peye pour bann etidyan Pralen ek La Digue al fer zot letid A-level kot Vijay International ki baze Pralen. Dan entervyou resaman, Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis ek Civil Services, Margaret Moumou, ti dir ki sa progranm in arete akoz i ti pe kout gouvernman tro bokou. An 2024, gouvernman ti agree pour peye pour bann etidyan Pralen ek La Digue al fer zot letid A-level kot Vijay International ki baze Pralen. E osi pey letid A-level pour bann etidyan Seselwa ki ti deza pe etidye laba. An tou ti annan 33 etidyan ki gouvernman ti pe pey zot letid A-level. Konsey Minis i dir ki sa progranm i annan en kou anplis lo bidze gouvernman. Par egzanp, pour en etidyan al lekol letid A-level SALS, i kout 65 000 roupi par lannen, konpare avek Vijay International ki li i kout 103 000 roupi par lannen. Ti osi mansyonnen dan sa entervyou ki hostel Anse Royale in rearanze e akomodasyon i alaoter pour bann etidyan ki pe vin reste laba. Richard Bossy, Giovanna Hermitte ek Marie-France Hoareau i trwa paran ki konsernen pour zot zanfan in donn zot pwennvi e sizesyon. Mwan konman en paran, mon ti a sizere ki gouvernman i revwar sa desizyon ki in pran. ki sa bann zanfan i a kapab ganny menm sans ek bann etidyan lo Mahé, ki zot kapab sorti hostel, sorti lekol, al dan lakour, annan sipor zot paran dan zot letid, annan internet free, zanfan, etidyan pa bezwen al kwi manze ler zot sorti lekol. Gouvernman in dir ki i kout en etidyan 65 000 roupi e international school 103 000 roupi. Ki paran ti ava kontan konnen si i osi in azout sa 36 000 roupi allowance ki pou donnen tou le lannen, e osi gete sa 6 000 e kek roupi ki zot pe donn tiket bato tou le mwan pour zanfan monte, e osi free bus fare. Konmsi ler ou pou azout tou sa bann keksoz, pour mwan ler mon gete, i kapab kout pli ser pour en zanfan lekol lo Mahé ki international school pe sarz bann paran lo Praslin. Mwan, konman en paran ki mon zanfan ti pe look forward pour li al laba, mon vreman dezapwente lo sa desizyon. Mon krwar ki i annan lezot keksoz ki nou ti kapab konsidere, menm avek sa lekol, menm avek nou paran, ki nou ti kapab asize, diskite, tonm lo en konklizyon li menm, ki mannyer konmsi nou ti pou kapab fer sa pli fasil pour nou bann marmay isi lo zil. Akoz menm ki nou bann paran lo Praslin, ler nou zanfan i deplase pour al lekol Mahé, i vin en ta defi lo nou, en ta depans, ok, i zis parey ki en zanfan i pe al antre dan en nouvo lakaz, ok, nou bezwen fer sir pour dir zot ganny tou zot keksoz, e internet nowadays i vin en must pour en zanfan etidye. Si ti'n ariv en lagreman ki petet ou gouvernman ti'n tonm lo la, ti dir be sa paran li pey lanmwatye, gouvernman i a pey lanmwatye, then si nou, sa bann paran isi lo zil, nou ti afford, nou ti ava peye. Konman en paran, mon feel, mon vreman dezapwente, akoz pour mwan sa ti en bon loportinite pour bann zanfan, i ti en blessing pour paran, pour zanfan osi. Si ti annan issue pour nou kontribye, nou ti pou'n diskite and all, nou ti ava tonm lo nou lagreman, nou ti a gete kwa ki zot pou ofer e kwa ki nou, nou bezwen fer konman paran. I annan son kou depans li Mahé, li osi. Akoz ler ou pe al hostel, i annan en ta keksoz ki ou bezwen al aste pour provide pour zanfan ler i laba. And i annan en ta keksoz ki kapab pase deryer ou ledo as en paran ki ou pa pou konnen laba hostel, akoz ou tande, ou tann bann prop zanfan menm ki pe rakonte ki bann keksoz ki zot fer laba hostel. So, dezavantaz, mon konnen son lavantaz se ki ti fer ou zanfan vin pli endepandan and all. Me isi osi, i ti pou annan son lavantaz akoz ou ti pou la deryer ou zanfan, ou ti pou pli monitor son studies and all. Mon ti anvi azoute e ensiste lo la se, mon ti a voudre ki the fact zot ti pe zis pran sa desizyon all of a sudden e zot in anons li zis en semenn avan rezilta IGCSE sorti, ki mon feel that's not unfair, akoz bokou nou ti'n fini fer plan. Bokou paran ti'n fini fer plan pour zot zanfan si pe fer A-level pour fer isi and all. Mon believe pour dir in deza en pe tro tar. Paran i dir ki zot ti a kontan zwenn avek lotorite konsernen pour diskit lo sa size. Minister responsab pour Finans in prolonz dat ki bann lakonpannyen ki bezwen sipor pour pey 13yenm mwan saler pour fer zot laplikasyon. Zot aprezan annan ziska le 25 sa mwan. Sa minister i konsey bann biznes ki zot touzour bezwen fer zot lobligasyon legal pour pey 13yenm mwan saler zot travayer ziska le 31 sa mwan, irespektiv si zot kalifye ou non, oubyen zot in resevwar larzan anba sa progranm. Bann dimoun trwazyenm az, aze 63 an e plis, ki reste dan Roche Caiman, in ganny envite pour en dezennen ozordi kot Sant Kominoter Roche Caiman. Se ladministrasyon distrik Roche Caiman e lafanmir J.S. Pillay ki'n organiz sa dezennen. Sa rasanbleman i komemor laniverser e lanmor defen Msye J.S. Pillay e i en aktivite ki'n kontinyen vin en tradisyon depi 5 an pase, sak Zanvye, an partenarya avek ladministrasyon distrik. Se anviron 250 dimoun trwazyenm az sorti distrik Roche Caiman ki'n ganny envite dan sa dezennen ki ladministrasyon distrik Roche Caiman e lafanmir J.S. Pillay ti'n organize. Sa bann sitwayen i 63 an e plis e serten zot in dekrir sa aktivite konman en zes lapresyasyon ki anmenn solidarite atraver zot kominote. Depi ler mon'n vin reste isi, mon'n vin trwa fwa son dezennen ki ti fer trwa fwa. Apre in arete, la son katriyenm fwa ki mon'n vini. Be ozordi nou satisfe, nou fyer, nou'n ganny sa dezennen pour ozordi avek sa lafanmir J.S. Pillay, nou remersye li an kantite. Krwar byen, i enportan akoz i rekonnet son bann dimoun vye dan sa distrik. Mon krwar nou remersye li bokou, mon krwar nou kontan, nou apresye li. Dan son diskour, Minis pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros, Evelyn Rose, i eksprim lenportans en tel aktivite pour bann trwazyenm az. Zot pilye nou sosyete. Zot in travay e atraver zot bann diferan karyer, zot in kontribye bokou. Zot leksperyans lavi i ris e i dir bokou. Se sa ki enspir nou zenerasyon pour kontinyen travay pli dir. Anmezir ki zot pe partaz sa repa, annou osi rekonnet ki tou zenerasyon i annan keksoz pour donnen e osi keksoz pour aprann. Zot in tras semen pour nou e i nou devwar pour fer sir ki zot kontribisyon pa zanmen e zanmen ganny oubliye. Sa levennman i osi pour komemor laniverser defen J.S. Pillay ki'n tonm le 2 Zanvye e son lanmor ki tonm ozordi le 23 Zanvye. Manm Lasanble Nasyonal, Audrey Vidot, i dir sa rasanbleman i montre sa bon relasyon ant lafanmir Pillay ek ladministrasyon distrik, tout an rekonesan leritaz Msye J.S. Pillay kot son kontribisyon ti annan en lenpak dirab lo kominote Roche Caiman ek lezot distrik. Zot in fer plizyer sipor nou distrik Roche Caiman, ki swa atraver nou bann lenstitisyon lekol pour nou bann zanfan, fasilite kek lekipman pour zot servi e pour bann ansenyan osi benefisye nou laprantisaz nou bann zanfan, me osi bann lenfrastriktir ki zot osi zot in kontribye pour fer dan nou kominote. In en aktivite ki dan lepase, in enn ki vreman angaze avek mon lofis. E finalman la, nou pou kapab annan en konversasyon avek lafanmir, avek sipor ki nou pe gannyen osi atraver gouvernman lokal, avek gouvernman. Ozordi, nou pou kapab annan rebuild up sa relasyon pour nou kapab fer sir ki kominote i benefisye avek bann sekter prive ki annan biznes dan kominote. E ozordi, desandans J.S. Pillay pou kontinyen sa tradisyon ki in fer avek kominote, pa zis en dezennen, me osi bann proze e donasyon. Though 12 years have been passed since we said goodbye to our beloved grandfather, his legacy continues through the wisdom he shared and the values he instilled. His memory remains a timeless guide in our lives. We, his grandchildren, stand here today to honor his life and legacy. Today reminds us that when families, communities, and leaders come together, service becomes stronger and more meaningful. Sa levennman ti kontinyen ziska 6 er di Dan foutbol, PTL Bazar Brothers i met lider klasman ABSA Premier League, Foresters, anba kontrol pour zot sorti avek en viktwar 3 gol lo 1. Sa rezilta i met Bazar Brothers dezyenm lo klasman lig, 1 pwen deryer Foresters ki lo 18 pwen. De lekip ki konn lafors kanmarad, PTL Bazar Brothers dan ver lo sa corner la, keeper Foresters Fedinho i anpes Konfyans met boul direk dan gol. E dezyenm lese sa lekip ti al anver. Foresters, Kazim i sey an deor kare, lafors ti bon, me direksyon ti lo defanser Bazar. Sa lekip Pointe Larue ti pe sikannen, zoli boul. Taka Foresters ti vin dan 18yenm minit, dan free kick apre en fot lo For. Jean-François i kalibre son lese kot sipoze, e sa se dan file. Skor 1-0 pour lekip Bazar Brothers. Foresters i sirkile ziska lo lezel drwat. Boul i ganny santre, me keeper Bazar Alvin Michel i disturb mouvman labros. Konmansman 25yenm minit an montan, lafoutbol ti'n konmans vin fizikal lo laplenn, sirtou dan rezyon milye teren. Napa enn sa bann zwer ki ti pe les zot oponan pran en ler fre. Savedir mon pe dir ki agresivite ti preski dir 80% lo laplenn. E menm ti ariv en moman ki ti ariv en lensidan ase grav lo kote agresivite, Foresters i perdi enn zot zwer kle, Colin Bibi, kot i ti bezwen rod lasistans medikal letan i kit laplenn lo stretcher. Me dezyenm lanmwatye ki keksoz ti agrave pour lekip Foresters, ti dan en free kick, me pa sa enn ki konfyans i met drwat lo lekip Felinho. Okontrer, nou pe koz lo lezel drwat. Apre en batay pour kontrol boul, linesman i dir fot lo Lorenzo Waro. Free kick konfyans byen ganny flote lo latet Dean Ballet. Boul dan file, 2-0, Bazar Brothers i agrandi lekar dan 60yenm minit. Me selebrasyon sa lekip Pointe Larue ti koup kourt, selman 10 minit apre gol Ballet, letan enn bann pilye Foresters, Brandon Labrousse, i met match 2 lo 1 pour esey redres Foresters dan zwe. Me non, Foresters pa ti redrese, parski dernyen parol ti al pour Bazar Brothers. Heidi Labrousse i santre, zoli kontrol Lorenzo Waro, de pti pas dan kare, Jean-François i desir lasenn gol Foresters ek son dezyenm gol. 3 lo 1, Bazar Brothers i pran zot viktwar trankil, i met dan pos. Nenport ki fason ki pe vin lo laplenn, mon krwar nou'n sorti viktorye. Joel, teknikman, fizikman, mon krwar vwar. Sa ki'n fer nou ganny sa 3 lo 1 e 3 pwen, se sa ki nou lobzektif sa game. Premye half, bon, ti entans, depi referee, tou ti entans, depi siporter, depi zwer lo laplenn tou. Me selman, lo kote pour nou, nou'n kill nou down, nou deza bat li par 1-0. At least, mon krwar nou'n konfidan sa premye half, e dezyenm half osi, nou'n montre li pour dir sa anvi osi, sa dezyenm 45. Se sa ki nou fer ganny nou sa game ozordi. De premye gol Bazar, de gol free kick. Sirtou sa dezyenm, mon pe dout akoz boul ti an posesyon zwer Foresters. Referee i aret match e i donn en free kick Bazar. I fer sa ki'n fer dezyenm gol. Sa mon pe dout lo la, akoz boul ti an posesyon Foresters, ki mannyer zwer i annan boul i kapab fer fot. E wi, nou parey mon dir ou, se Bazar pli efikas ki nou devan gol e defann pli byen ki nou. E sa in fer diferans ozordi. E demen aksyon foutbol i kontinyen lo progranm pour osi annan beach soccer e volleyball. Annou konn bann match ki pou lo progranm demen atraver bann fixtures. Dan foutbol demen, dan Absa Premier League, apartir 3 er apremidi lo Stad Amitie Praslin, Côte d'Or pou fer fas kont Bel Air, e 4 er lo Stad Linite, Saint Michel pou zwe kont Light Stars. Dan League Championship, apartir 2 er 45 lo laplenn La Digue, La Passe pou zwe kont PLMS. Dan League Beach Soccer, 4 er edmi apremidi, Perseverance pou zwe kont Sky Chef, e 5 er 45, Equator pou zwe kont Real Maldives. Toulede match pou zwe landrwa labitid, Beach Soccer Arena. Lo kote volleyball, bann match lig i kontinyen demen. 2 er apremidi, ASU Ladies pou zwe kont Saint Louis Bombers. Sa pou en match fanm premye divizyon. Menm ler, lo court B, pou annan en match fanm dezyenm divizyon, Island Girls pou zwe kont Espoir B. 3 er edmi, City Ladies pou zwe kont Cascade dan en match fanm premye divizyon. Menm ler, lo court B, pou annan en lot match fanm dezyenm divizyon, La Sisterhood pou zwe kont Takamaka Girls. 5 er apremidi, lo court A, pou annan en match zonm premye divizyon, Brotherhood pou zwe kont Beau Vallon, e lo court B, menm ler, pou annan en match zonm dezyenm divizyon, Island Boys pou zwe kont ASU Boys. 6 er edmi, Neo Boys pou zwe kont Premium Spikers. Sa pou en lot match zonm premye divizyon. Tou sa bann match volleyball pou zwe Palais des Sports. E wi, Nouvel Spor i anmenn nou a lafen nou bilten pour aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bonn sware e en bon weekend.